Wel, be neu pwy meddach chi ydy Goshinkwai? Wel, mae'n swnio'n rhywbeth tramorol yn dydi, ond mewn gwirionedd rhywbeth sydd wedi cael ei ddatblygu ydy o anglynebwy o bob man. Math o ffurf o ymladd newydd ydy o, rhyw fath o martial art a geirlis sydd wedi bod draw yn cael golwg ar yn rhannu. Goshinkwai. Be mae fe'n feddwl? Sa'n gwybod. Siwt chi'n sylltafu fe? Sa'n gwybod. Pwy sy'n neud e? Sa'n gwybod. Beth i fi'n ei fan hyn? Ffeindio mas lot fwy. Mewn neuadd dywyll yng nghanol Caerdydd, mae deg dyn yn gwisgo pyjamas du yn cico'i gilydd mewn mannau poenus, yn stwffo bysedd lan trwyneu gilydd ac yn neud swnau'r hochian fel creaduriaid mas o Lord of the Rings. Os ych chi mas ar nos Sadwrn am yr yw ffwl meddw yn dod lan atoch chi a trial dwyn eich chips chi, mae Goshinkwai yn ffurf o ymladd allech achub chi ar unrhyw noson. Ffurf o ymladd nath arblygu ynglynebwy yng nghymoedd y de, gredech chi fydd. A ffurf o ymladd sy'n cael ei ddefnyddio gan filwyr yn Corea. Rodri, ni wedi esbonio tymed bach wrth ynglyn â beth yn union yw Goshinkwai. Wel, serch yr enw Japaneaidd, mae Goshinkwai yn deillio o Gymru o bob man. Dechreuwyd martial art gan ddoi frawd a diddordeb mawr iawn mewn hunan amddiffyn. A yw nhw'n marfer llawer iawn gyda nifer o masters o'r dwyrain pell. A maen nhw wedi dysgu oddi wrth y pob yma a wedi datblygu steil arbennig iawn. Be sy'n wahanol i ti'n wedi Goshinkwai i unrhyw beth unrhyw martial art arall? Wel, mae llawer iawn o martial arts yn ffurfiol iawn yn y dechnegau sy'n maen nhw'n dysgu chi'n neud. Mae rhaid wneud hwn gynta a wedyn dilyn y dechneg yma gyda rhywbeth arall. Mae Goshinkwai llawer iawn fwy rhydd a mae lan i'r instructor i just adael i'r ffurf llifo. Mae llawer iawn llai o protocol gyda Goshinkwai. Does dim bawo pan chi'n dod mewn i'r gym a does dim geiriau Japaneaidd i ddysgu. A mae fe jyst yn llwyr ynglyn â wneud â hunan amddiffyn. O'n i'n sylwi hefyd bod nhw'n defnyddio lot o tymod, y gwyneb. Ond merched yn ei na, chi wedi dysgu beth o merched? Oeddwn ma merched yn dda iawn yn wneud hynny. Mae pwynt arbennig ynglyn â masod ar y gwyneb. Dyw'r taro ddim yn galed iawn, ond teddi bod llawer iawn o bysedd yn y llyged neu lan y trwyn neu yn rhyw pressure point o dan y gen efallai. Tynnu gwall. Wel, na pan mae llawer yn rhoi gwallbyr fi'n credu.